A ni tiri bilichinnima yi kumda yi pɔhim zuɣusima wulana, ka ti kana ti ŋmɛri ni puhi zaŋ tiri bilichin kam zaasa ŋun be pɔhim maa zuɣu ka tabiri sɔŋda, ka lee kana ti tim sandaani din mali yaa n-zaŋ ti ti followers, ninvuɣ shɛba ban kuri saha n-yuuni ti ni yula kpanjɔri pɔhim maa zuɣu. A yi kana ti yuli dabisa din garila, ti daa nyɛla ban niŋ tɔɣino n-zaŋ tam ti tuzo paɣa so yɛtɔɣa zuɣu din daa nyɛ din sani ni Dagbamba yɛliya ni Dagbaŋ ŋɔ nir yi kani ka mali paɣa ka na ʒini bu paɣa maa, o ni na kani doo maa shee lee bɛ gbaai la o nuu n-zaŋ ŋme paɣa ŋɔ maa ni ka pa lala bɛ bi niŋ lala ka sɔɣi doo maa. Paɣa maa yi labi kuli do so ka doo maa ti bu o, paɣa maa yɛn kpimi ka ti daa kana ti niŋ tɔɣino tam di zuɣu. To ka daa lee niŋ TikTok nim biɛmbiɛla din ka ti labi nti ti tim sandaani. To nima a yi kana ti yuli lala viidiyo maa di bahigu maa yɛtɔɣ shɛli daa kamina niriba pam di daa nyɛ din gabi niriba hankali di zuɣu niriba kooli ma pam ka n karimba nim puuni yino ka o gondi di zuɣu dindali maa daa ku bahi di daa paai minti pihita ka o boli ma ka yɛli ma ni o nyɛla n ni yuli kpanjɔ shɛli ka luɣ shɛli bi kahigi ti o ka kana ti bɔhi ma ni ka n yɛli ka o yɛli ma to nimaani a lahi ti bo kahigamsim zaŋ ti salo maa niriba pam ti di gabi niriba pam nimaani maa gabi niriba pam ka n ku yɛn zaŋ kpɛ ŋɔ ka puhi ka paɣi n ba Gukpɛɣu Yidansomo Naawuni sabilaara ban niŋ ku nyɛ ban lɔri ti shɛli lɔri kpɛma ka ti durina pɔhim maa zuɣu n-ti zaŋdi din sɔɣi mali sɔŋdi polo ni ka bilichinnim bɔhindi ka niŋdi afaani ŋɔ maa. A yi kana ti yuli luɣili polo ka gabi maa daa lee gabi. N deei tabili ni ŋun kam doli ma Facebook, Naawuni gaafara di paya di yɛn gabo turim binshɛɣu kam daa neei doli viɛnyɛliŋga. To amaa ban doli ma TikTok, so gba beni o di bi zaɣi ka o doli ma Facebook bee YouTube maa amaa o bi mila o ni yɛn niŋ shɛm doli ma. To yaandi, a gba kuli nyɛ ŋun mi di yɛtɔɣa ka yɛli m bɔri ni n doli m ba wulan luɣili yaha ka zaa. Naawuni gaafara, a gba zaa nyɛla ŋun yɛn diri afaani nimaani. Hal so gba daa kooli ma na, ka yi ni n kukoli maa bahigu maa ni yɛtɔɣ shɛli din kana ni di gabili o gba hankali. To domi ni o yuli li ka zaŋ o hankali yuli li ni di ŋmanila di kpala talahi ni a yi pa kpuɣi paɣa, di simsi ni paɣa maa pa yiri a nyaaŋa mali o maŋ tiri dabba. Hii, to nimaani maa ka n kana ni n ti bo neesim n-zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban doli ma TikTok ka bi tooi kpɛrina Facebook. Yi zuɣu n-ʒili ŋɔ maa. A yi kana ti yuli ti tizɔpaɣa yɛtɔɣa maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. To amaa o ni daa lee chaŋ ti luɣi yihi luɣ shɛli polo maa, nimaani ka ti daa mali gadama biɛlifu. Din ka n kana nti maagi mmaŋa m-pili n yari tatariga n-zaŋ sɔŋ a, ka ti zaaha di di daanfaani. Binshɛɣukam zaasa a ni be dooyili ka na ʒi n-niŋ, ka Naawuni bɔhi doo maa zuɣu ka a kuli do so yiŋa, nyin di buɣisiri li. Binshɛɣukam ka a ku be a dooyili ka na ʒi n-niŋ li, ka ti kuli dooyili. A ni daa be a yidana maa sani, a daa be biɛhigu viɛnyɛliŋga pam, a daa kul bela viɛnyɛla ti doma, a daa bela sulinsi ni ka zɔri vi, ka doo maa ti kanna ka a payi di ʒiɛmani saɣimmi ti paai shɛli polo. Shɛba pa zaŋla bɛ tooni n-zaŋ li lɛbi bɛ ariziki m-mali dira. Shɛba pa niŋla ŋ-ŋɔ mali dira, ka di pa be biɛhigu ni, ka di pa ŋmanila a yi pa beni ka ka dagɔra ka paai niriba anahi anu laɣira nyin nini bi neei. To a ni nya pakoli ka buɣisi la, a nyɛvili bi wɔɣa. A ni nya pakoli nyin di kpɛrila a yɛla ni. Pakoli, ka yɛlli kam simsi ni a zaŋdi a nuu kpɛra. A lan ka ka ninvuɣ so ŋun pa pakoli, a min o lan pa yim. Ti ni Dagbanli puuni ka n yɛri ŋɔ, yaa wummiya viɛnyɛliŋga. Nir yi kuli doo ka doo maa kani, a ka ka a ni daa pun be shɛm. Chiha pa bela nyɛ ŋun ni. Ka viɛnyɛliŋga nyɛ ni a nya pakoli ka sɔɣiri li. Turim pakoli chiha puuni kɔbigu puuni 70% nyɛla din dirila paɣa ŋɔ. Di zuɣu nir ni tooi kani ka di bi yuui ka o paɣa gba dol o naba. Ka viɛnyɛliŋga nyɛ li ni a yi daŋ kani ka bɛ na bi yihi chiha ka a chaɣ do so dabam zaŋ a dɔni. To so n-yɛn ka yin pa lee maa. Bia dɔɣi bia ka na bi su o pa ka o piɛla mɔɣu ka yin nyaŋ gari duu maa nti ka a bia maa, bia bi yɛn zani bɛn kari bia maa labi. Bee ka daɣiri ku be pakoli ni ka o deegi a bia. Ti booni shɛli bibili nyɔɣu ni ka di niŋ bia maa koko. Di yi pala ninkura ban mali hankali zilinli n-nyɛ o ka baŋ yaa bia maa ŋ-ŋɔ m-bala. Yi ko n-tim o hali nti zaŋ ti pi. Di zuɣu a ni nya pakoli di simsi ni a pa mi a napɔŋ chɛnda, a bi chani yiriŋ. Lala n-nyɛli ka a bi diri yiriŋ. Pakoli, di simsi ni a pa malila limiti biɛhigu ni, ka luɣili kam lahi simsi ni a kpe. Di zuɣu ka viɛnyɛla nyɛli ni a yi daŋ kan ka chɛ a ka a sɔɣiri li, Naawuni dahima n-nyɛ li. Di zuɣu saha shɛli maa pakoli daa kolifi a yɛn ka kpuɣira, kamani ni be shɛm ŋɔ, n di na bi saɣi pakoli kpuɣibu, a mi daliri n-tahi, n na tuli pam, n ʒim na tulimi, n na be girigiri pam. Ka viɛnyɛla nyɛli ni a bi gbubi pakoli ka nintam yiri o ninni saha shɛli kam zaasa. Pakoli nintam di bemi, di zuɣu bɛ yɛn nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninsaringa ka di yi bi lan kpɛri yɛla ni. Yɛla shɛŋa pam beni ka paɣa niŋ a ka a yi ni a ku deei li, amaa ka o niŋ a baŋ o ka a baŋ.